Siemano, jestem Miłosz. Niedawno dostaliśmy parę Vansów. Między innymi ja dostałem Vansy Old School Pro w kolaboracji z Shake Juntem. Jest to mega fajny but. Gdy wszedłem w nich na deskę, to od razu wszystkie triki się kleiły. Ma mega fajny Dura Cap, czyli podwójna guma. Mega dobrze się trzyma deski. Podeszwa jest bardzo wygodna, amortyzuje wszystkie upadki i wskoki na deskę. Wkładki są też mega miękkie, da się normalnie w nich skakać ze schodów. Skakałem już z paru i najlepsze buty, jakie do tej pory miałem.